Hey, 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 my beautiful people, how una dey? Dem say frog wey dey run for daytime, e say either e dey pursue something or something dey pursue am. You wey don make up your mind talk say na mama lawo and papa lawo pikin you wan marry, dey ready to dey drink concoction every day. Na wetin dey happen for Yoyoyo life be that, because why? This cannot be it. Yoyoyo, see brand wey you suffer build. Brand wey you suffer build, na you allow one mumu juju ekwensu to come and scatter. Is that even normal? Is that even normal? Anyway, una know say Yoyoyo and Judy Ekwensu dem post pictures o of where dem go do child dedication. Na a lot of people come say, Yoyoyo no dey take care of this woman at all o. Look at the way how person go go do baptism wey call herself celebrity. See the way she dey look like. Ah ah, na that place mixed reaction come come o. People come dey say, ah, make Pete Edochie and May Edochie, make dem try send money give Yoyoyo and Judy Ekwensu, say dem dey really really suffer. Dem dey really really suffer. Ah ah, Yul Edochie, why? Why? People come say this is a public nuisance o. It's time o. After im come say na time for the world to see. But people now come say, no, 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 no. Judy Austin, why you dey suffer like this? Judy Austin, you dey really suffer. Look at the way you dey look. You look so unkempt. Look at your feet. Look so unkempt. You no even fit wear better shoe. Oh, oh, oh. No be small thing o. Ah. Dem say, see woman, on your child dedication, Judy Ekwensu, cloth you no get, shoe you no get. This is why she dey edit all her picture, dey comot leg, because she no wan make una see the shoe. Judy Ekwensu, this is suffering and smiling. Ah, God o, please do not let people to be snatching poor men o. How can you snatch a man and you still suffer in that marriage? Judy Ekwensu, who do you? Who do you? The thing wey funny me be say, how many complexion Judy Ekwensu get? Today she black, tomorrow she yellow, next tomorrow she green. Oh, from all indication, this Yo does not take care of Judy Ekwensu at all. He just had to exploit them. The same thing he dey do to Queen May. Yoyoyo never spend money for Queen May before. Na Queen May get all the money. Na Queen May dey spend that, oh, my husband, let me spend on my husband, make e look good. The same husband wey dem spend on, husband look good. Judy Ekwensu come feel say she wan come snatch. You end up snatching rubbish. If you look critically, when he was with May, he used to dress very, very well. He no dey lack cloth. He dey look good when he dey with Queen May. Queen May, you are really a queen. Oh, look at Judy Ekwensu now. Low budget Mary Amaka. Look at Judy Ekwensu, low budget slay queen. Went and snatch nonsense. Yoyoyo no fit look good. Judy Ekwensu no fit look good. Look at them. Na this one oyibo man dey call suffering and smiling. Kai, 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 kai. Anytime I look Judy Ekwensu, I go say, ah, na only God know wetin this lady dey pass through o. But unto say she don make up her mind, talk say she is bent on destroying Yul Edochie. She don make up her mind, talk say if she no finish Yoyoyo, she no go rest. Na im make una see say her leg still dey inside that marriage. Her hand still dey inside marriage. She don tell herself say, instead of me to comot, make I kpai. Na the decision wey Judy Ekwensu don tell herself be that. Instead of make her comot for this marriage, make her kpai. And Judy Ekwensu, you go kpai. Na only time e dey take. Una know why this thing dey take time? God dey give her time to repent. God dey give her time to change, because you no fit hold person pikin to ransom like this and you go expect say Baba God there go keep quiet. Judy Ekwensu, you've gone too far. This is the lowest you can go. Ah, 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 ah. Ash, ash. If you put wo, na you sabi. Ashawo Limited. All this mumu Judy Ekwensu and Yoyoyo fan, una no dey see wetin una oga dey wear? Una no dey see wetin una aunty dey wear? Anytime wey Judy Ekwensu wear fine cloth, make una know say she don go movie location. I don tell una. Na movie location, na costumier cloth wey dem give her. She go snap, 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 snap. But this one, when she dey wear her real cloth, Judy Ekwensu no get cloth. Celebrity wey dey lack. You don see where celebrity dey do dedication before? Una don see where celebrity dey do dedication? Judy Ekwensu, ara na gbandiara o. Ara na gbandiara, you dey learn work. Na me dey let you know say you dey learn work. And when we dey tell you say you dey learn work, you dey learn work, because why? Even the devil wey appoint you go dey laugh. Devil go dey laugh. You know why? Because dem send you, but dem send you come work, come suffer. You don go marry a narcissist now. E don limit you. Judy Ekwensu, by right, if nobody wan tell Judy Ekwensu truth, me I go tell her truth. If Judy Ekwensu be dey on her own, she for don big pass this position where she dey now. But she say no, she wan spoil person own, see where she dey. My brothers, my sister, no be small matter o. I say make I come let una know wetin dey happen on top the social media streets. Make una dey pray for Judy Ekwensu. I no fit laugh, abeg. If una wan pray, make una pray for her. But as for me and my family members in this page, no Judy Ekwensu is allowed. We are only praying for May Edochie. See you guys later. Now, you guys should do well to subscribe, like, comment. Peace out.